mòr, a Choinnich. 'S toil leam a bhith leam 's a' ruith a h-uile là, cluich mo chàil ri mo chàirdean 's mise Coinneach. Tha mi laghach, tha mi caol, a h-uile là a' fàs nas motha, 's fìor thoil leam spòrs 's mise Coinneach. Le Mamaidh is Dadaidh is Anna mo phiuthar, is saoghal cho àraid is daonnan cho ùr. 'S e bhith òg a th' agam 's ruith airson an, bidh mi cho sgìth gus an cuimhnich mi gur mise Coinneach. Coinneach, Coinneach, ò Coinneach. Seo i. Dè mu dheidhinn sgeulachd? Nis, dè bha Coinneach ris an-diugh? 'S e an t-ainm a th' air an sgeulachd Coinneach agus na Cèicichean. Aig an àm, cha robh Coinneach ach 3 bliadhna a dh'aois. La, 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 la. Choinnich, feumaidh tu bhith sàmhach. Tha Anna a' feuchainn ri cadal. Shh! Choinnich. Am faod mi idir cluich? Faodaidh tu cluich cho fad 's a bhios tu sàmhach. Shaoil Coinneach gun robh barrachd spòrs ann a bhith a' dèanamh fuaim 's a bh' ann a bhith sàmhach. Choinnich! Thuirt mi riut a bhith sàmhach. Cèicichean! Tha mise ag iarraidh cèicichean! Tha an t-acras orm! Chaidh Coinneach a-mach dhan chidsin. Mìl! Wow! Oh. Smaoinich Coinneach gun dèanadh e cèicichean meala. Thòisich e ri dèanamh tòrr mòr chèicichean eadar-dhealaichte. Feadhainn reamhar, feadhainn chaola, feadhainn rèidh is chruinn. A Choinnich, dè tha thu ris? Dèanamh chèicichean. Seall air cruth an àite. A bheil thu airson mo chuideachadh ga ghlanadh? Tha, a Mhamaidh, mise sibhse. Feumaidh sinn a bhith cinnteach gu bheil an cidsin sgiobalta. Càit an suidh thu a-staigh? Fhuair mise. Nach b' e tu am balach. Choinnich. Abair gun robh Coinneach moiteil, bha e a' dèanamh chèicichean. A Mhamaidh. Sibhse a rinn an rùràdh. Tha thu ceart, rinn mi rùràdh. A Dhadaidh, a Dhadaidh, gabh cèic! Siuthadaibh, gabh cèic! Cò rinn na cèicichean? Mise, agus chuidich Mamaidh mi. A Mhamaidh, a Dhadaidh, siuthadaibh! Dè tha thu a' dèanamh? Tha, rùràdh!